ma ni a rawng sadang gaw ngut atsam, ngut atsam rawng ai hte, myit tu ya hkum du ai, tatut hkrang shapraw lu ai ramma ten. Myu sha yawng kaba shara wunpawng ramma, yawng a myit mada shara, hpaga lai la lu ai, myu saw hpung saw, grau na wunpawng ramma ta. Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw ninghtoi pyengdin rai nga ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ai wa gaw ninghtoi pyengdin hkum rai nga ai. Dai wa hpe mu mamu na mana yawng hkra gaw, dai wa kamsham ai Karai Kasang hpe kamsham wa nna, shi hpe yu nna n-gun lu na asak hkrung na mara ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 5 daw kaji 17 hta kaning nga ta? Hkristu hta mare langai ngai rai nga ai teng yang gaw, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yawng mayawng gaw ningnan tai wa sai, nga na n tsun a ni? Tsun ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hta rai ai rai yang gaw, yawng mayawng gaw dingsa kaw nna ningnan de gale sai ngu hpe chye na shangun mayu re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw kun dinghku a pyengdin re, ramma ni a pyengdin re, na a anagat, na a shawng lam, future a pyengdin re. Dai majaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hta anhte tsap ai rai yang, galu kaba wa asak hkrun lam rai na re, ngu na n-gun jaw mayu re ai. Tara Jahprang laika daw kaba 22 daw kaji 5 hta kaning nga ta? Numsha gaw ala a hpun palawng bu hpun lu na n rai, nga na tsun ai. Lasha mung dai zawn sha ta yaw, anumsha a bu hpun palawng bu hpun lu na n re ai ta. Dai lam galaw ai ni gaw ta, na a Karai Kasang Yehowa a man e matsat shabat rai nga ai, nga na tsun nga ai. Dai majaw gaw, anumsha ni gaw anumsha hku nga pra ra ai, ala kasha ni gaw ala kasha hku nga pra ra ai. Karai Kasang gaw nang hpe ala kasha hku hpan da re ai majaw, achaw n mai galaw mayu ai, anu myit n mai rawng ai, n rai. Anu myit mung Karai Kasang anu hku num hkrang hku raw hpan da re ai majaw gaw, ala myit n mai rawng ai, ala hku nga jang ala hku nga ra, anu hku nga jang anu hku raw nga ra ai, ngu na chye na shangun mayu re ai. Ala kasha ni gaw kara n mai galu ai, num kasha ni gaw kara kadun la ni zawn na n mai nga ai. Dai gaw Chyum laika hta nan rawng nan rawng nga ai, dai hpe mu lu ai. Dai majaw anhte Karai Kasang a mungga hpe hkan nang na asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang a shaman e chyeju hkam la na re, ngu na chye na shangun mayu ai re. Sara gaw lai wa sai shaning matsat ning, wora daw de sara gaw kara galu da yu sai, laning mi daram, grai myit lawm ai majaw galu tawn da ai wa, bang sai ra hku mawdaw jan lai wa yang, hpyi langai mi gaw kara galu law ai, masit mu, masit, mahkri machyap ahkyang ai, baw mu, matsat shabat numhpu hkyeng e re lu, kara hkyeng tsi chya na n rai, palawng bai hpun labu mu, ajang aman, mai hta sha wa rai nga, dai hpe mu nang ai mau ai, hei, matsat na ni kara yau sai, ngai n galu sai ngu, masha ni mung tsun ai, ne, tiyang a bai hkan du yang mung, kara galu lu law ai ni nga, hka gaw n shin, amai hta ai ni hkrai sha mu, gara kaw lai wa tim kara galu ai ala ni gaw mai hta ai chyu mu na, shara zen shapyen kau ai, Karai Kasang hkrung ai mungga de hkrak rai sak jang, rai na sak hkrung jang, Karai Kasang a shaman e chyeju hkam la lu ai. Mi gaw chit zan mawng ni, le hpyu ni, kara galu ai hpe yu na hkan galu, kita men ni, tingsi grai dum ai ni, kara galu ai hpe yu na atu lai hku na galu da ai rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang mungga hte n bung pre ai, rai yang, Karai Kasang mungga hte bung bung pre pre asak hkrung wa shaloi, Karai Kasang gaw shaman e chyeju jaw ya ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Dai ni nang shaman chyeju n hkam la jang, nang galai shai ra sai, zero kaw na hero de du na matu, Hkristu hta mare langai ngai rai nga teng yang gaw, dingsa hpe tawn kau da nna, ningnan de sa wa rai yang, Karai Kasang anhte hpe shaman e chyeju jaw na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Anum masha ni mung atsawm akawm Karai Kasang hpan da hkra grai na bu hpun ra ai. Anhte Myen mungdan gaw 2007 ning na hpang daw de she labu kadun bu ai ngu nga wa re. 2007 ning na lara lawu de gaw labu kadun n mai bu ai. Tara nan nga ai re. Labu bu ai ni hpe tara tsoi ai rai nga ai. Ya gaw madang kai tsaw sai gaw, "O, kadun hta kadun, kadun hta kadun," nna madang dep dep bu hpun ai ni nga. Anhte Myen mungdan gaw myit n kung wa, myit n kung shi ai majaw, mading mu law ai, hpan rai nga dai zawn e bu kalap dan ai majaw rai nga ai. 2007 ning na lara lawu de gaw, Htai mungdan hte n re ai majaw, uhtau ta chi lik, Htai ni tsat kaw ai, mahkrai galu law galaw da ai rai gaw, shana de jan du wa jang, Htai num ni lapawt ahpun, agyi ahpun ngan rai ni, lam hkawm wa jang, Myen mung na masha ni, mau she mau, hkum bai kapya na mau she mau, hpang daw gaw, Myen mungdan gaw Korea zat ga shang wa n re ni, aw, de hpang ai gaw Philippine ga, Thai ga shang wa na, Korea num ni labu tut tut na law bu jang, hkan she hkan bu nang, gumgai ni mung gumgai n si si hkan he bu nang, madang dep dep gaw she n nga ma dawng, asak prat hte n ging mat sai re chye ra, atsawm akawm rai na nga ra ai. Ya mahkawn kasha ni mung atsawm sha sadi bu, ya nanhte tung lwa labu, chyu bu le tung lwa labu ngu le kawn, hkraw tum kawn na htaw, bum masen pawt du hkra, ga ai rai nga, Chyihtap gaw chyaw re bai htap, lam hkawm yang gaw bai nai, bai nai, bai rai, nbung wui, wui re jang gaw, magyi gaw ahpun lam, lam re, shabrang ni mu jang gaw, wu, wu, wu nga shabrang ni hpe shaning nnan myit sharawt ya hkawm. Dai hku gaw myit kataw shangun ai re. Yesu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, mara galaw ai wa hta myit kataw shangun ai wa gaw, grau mara kaba nga ai da yaw. Ya nanhte magyi malu dan na shabrang ni sanat kadun shachyen wa, nanhte hpe myit dit na kadi pyi roi kau sai n chye ai. Tatut n shut timung, shabrang ni hpe myit dit na roi kau shangun jang, dai mara shabyin ai re ai majaw, atsawm akawm bu na re yang mung, e naw n kalap ai sha bu mu, tunglwa n chye bu jang, le lwa atsawm chyu bu mu, hkrak rai ra. Ya nanhte gaw sumtsaw bai sa ching, sumtsaw ching jang gaw malu made re bai sa, hpawt de hkan bai sa, tunglwa bai bu tawn da kayen yang loi san re hka, la kasha ni gaw dan re mu jang gaw hka, n mai sai gaw, jahkrung gun da rai nga gaw, sumtsaw bai rai jang gaw, tsawra ai ngu tsun sai kaw na gaw, ahkaw ahkang jaw ai rai nga, dan jang gaw shabrang ni gamu wa ai. Dai majaw nanhte numshan ni atsawm sha re ra ai. Sumtsaw tawn na re tim hkrak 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 na tawn ra ya, kanu kawa atsawm sha sharin ai kashu kasha ni yaw, sumtsaw sumra tawn jang, kanu kawa nta chye woi wa, atsawm sha jahkrum ya ai, manang shi hpe shaga jang shi hkrai galoi n sa, manang langai sha pyi n woi, manang lahkawng masum woi na sa jahkrum ai. Dai hkrai hkrak ai re lu, nanhte ni gaw dai hku n re jang, nanhte shayaw kau wa re lu. Chyum laika hta na brang ran prat ai, nang hpe kadai mung n shatan u ga, tsun ai ga hte mu, arawn alai hte mu, tsawra ai hte mu, kamsham ai ni a man hta e, kasi kamang tai u ga, nga na, 1 Timote laika daw kaba 4 daw kaji 12 hta n tsun da ni? Tsun da nga ai. Dai majaw anhte gaw kaja wa masha a man hta kasi kamang tai na grai ahkyak ai. Bu hpun sumraw nga ni, atsawm akawm nna bu hpun ra ya, nanhte palawng hpun jang mu n re ai ni, numsha ni gaw, mara shawng de bawng ai mara re ai majaw gaw, atsawm sha di du kaw kap kap di na bu hpun mu, ya nkau mi, poi shingra hkan e daw jau galaw bu nga ma ai, shamai hkan hteng jaw hkawm, hpung tau ni dung ai hkan, hpung sara ni dung ai hkan, hpung sanang ni dung hkan, hpung up ni dung ai hkan e, shamai hkan dagawt jaw hkawm re, sara, sit mai bang ga, hpung tau wa sit mai bang ga, hpung salang wa sit mai bang ga, saya kaba, sit mai bang ga, nang gu du gum ai hte gaw, le na sinda ni chyu ni she, aga, na panti ni yawng hkra mu ma sai gaw, hka dan jang gaw, dai mu ai wa gaw kadai mi re n rai, myit de na gaw mayun sagu wa na rai nga, dai roi kau shangun rai sai myit de na, tatut, tatut, tatut hta n roi kau timung, myit de na roi kau sai, manang wa hpe myit kataw shangun ai gaw mara re, dai majaw, anhte bu hpun ai lam mahkra hta grai sadi ra ai ngu nna, yawng hkra hpe tsun mayu re ai. Dai majaw, ramma prat hta manu dan ai ahkying aten re, dai majaw, tinang nga sat nga sa gaw, shawng lam dinghku a matu re i, tinang ramma prat hta yu maya re na, wang lu wang lang nga man jang, nang dinghku de wa ahkying aten hta nang jam jau na re. Ramma ahkying aten hta htep lahti, kaja ai kasi kamang hte asak hkrung ai nga jang, dinghku de wa ahkying aten hta timung, nang gaw shaman chyeju hkam la, masha yawng mayawng a shagrau hkam la na re. Nang dinghku de wa ahkying aten hta, ndai wa kasha wa me mahkawn prat hta grai makang n kap ai masha re, la gade hte pyi yup ga sai. Makang n kap dik ai, lachyum n pru ai masha re, nga tsun kau jang, nang hpe la madu wa myit n pyaw na, dinghku n woi pyaw, bai hpaw pyan, nang sha jam jau na re. O, ndai wa kasha wa grai myit su ai lu, mahkawn prat hta mu si mani e, bu hpun sumraw lu ai sha kaw nna, nawku jawng hta ap ai kaw, ap nawng ai kaw nna, mahkra tsun n ra hkra, grai myit su ai, grai sum di sai, grai sum nung sum di ai, grai kamram ai re, nga na masha ni tsun jang, nang hpe la madu wa mu, myit pyaw na ra ai, laga anum n sem ai, na a ntsa hta myit dik na ra ai. Dai zawn, la kasha ni maren sha re, shabrang prat hta pwi shakran re jang, mying hten na, ndai wa kasha la ra ma ra wa, galai sai ten hta num gade pwi shuk ai, oh, nam hpan lu sha sha ai, kasi kamang ngu n nga ai, ga shaga yang gaw la la nga re, nga jang, nang na madu jang myit n pyaw na, myit malai lu jang, na madu jang myit malai lu jang, kun dinghku hta shaman chyeju n byin ai. Dai majaw gaw, lahkawng yan tsawra makyep kap hkat na, san san seng seng ya kaw na nga na, tinang asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ai re yang, na a shawng lam hta shaman ai chyeju kun dinghku ngwi pyaw na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw, ramma ni a asat lawat akyang lailen hte shawng lam Hkristan dinghku gaw galoi mung ta gindun nga ai. Ya galaw nga lam gaw hpawt ni na matu, nanhte htawng madun taw nga re ai. Ya nanhte ya gara hku nga yang mung, n garai shang hpawt ni ndai hku raw rai na ra ai. Dai majaw, ya byin nga masa gaw hpawt ni na byin nga masa hpe nang htawng madun na re, ngu na chye na shangun mayu ai re. Dai majaw, ya jang tinang galai shai ra ai, sumtsaw tawn ai re yang mung, atsawm agawm nna tawn da ra ai, num kasha ni mu chye ra ai. Ngai nang kaw wa shani, Karai Kasang a man, masha a man hta hkungran ai shaloi she, nye a hkum shan nang hpe ap na yaw, dai n rai yang, ngai nang hpe n jaw na nngai, ngu nna, ya na kang kang tsun u, ala kasha ni mu tsun ra ai. Ngai nang hpe hkungran la shani, nye a nra kaw na nra, nye a masha kaw na ashan, Karai Kasang man masha man hta atsawm hkungran la na, nye a hkum shan byin ai shaloi she, ngai nang hte rau nga na, na a hkum shan hpe ngai la na, ngu na nang atsawm tsun u. Dai hku tsun ai gaw, nang shi hpe tsawra a lam rai sai. Ya pyi re, n hkungran yang wa, htip kamu wa hte re, saw wa gaw, dai gaw nang hpe n tsawra a ga re. Ya pyi nang hpe dai hku galaw yang, dinghku di ai hpang ai mung, matut na hpaw pyet na, nang hpe sha n re, masha num kasha law law hpe naw matut hpaw pyet na masha re. Dai majaw, ya kaw na nang hpe dan nga tsun ai, la kaja re, ip saw wa wa, nang hte hkum shan kanawn na matu, nang hpe saw wa wa re yang gaw, na matu akyu n rawng ai, nang hpe sumsaw ni, hkum shan kanawn na matu nang hpe saw wa ai, kamu wa jang, gara gang a shi ya hte di, abye hte di, amya hte di, lahprang htawng bang ya u, dai hku rai ra ai. Nang hpe n tsawra ai majaw, nang hpe jun damyam ya re ai majaw, nang gaw tang di tang dep ram bai ta tang, nang bai nhtang galaw ra ai. La kasha ni mung manu shadan ra ai. Tinang la na lu jan hpe gaw, tinang manu shadan ra ai. Karai Kasang jaw ya ai, tinang a nra na nra, ashan kaw na ashan re, langai sha re ngu hpe chye na ra ai. Masha wa kasha hpe manu shadan ai lam gaw, tinang a hkum hpe manu shadan ai lam, tinang la na madu jan hpe manu shadan ai lam gaw, Karai Kasang jaw ya kumhpaw kumhpa hpe manu shadan ai lam re ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Ya, mahkawn shabrang ni gaw hkungga hkat dik ai aten gaw yaw, hkum shan n gap hkat ai ahkying aten gaw hkungga hkat dik ai aten nan re sai. Tsawra, n ja, hpa galaw nga ai rai, naw tsawra ai majaw ate le, nalung le ye, achit ye, n ja ye, nga hkra rai shaga ni rai nga. Grai hkungga hkat ai rai timung, nanhte hkum shan shada da ap kau sai kaw na gaw, hkungga na galoi kum myit tsa n hkungga sai, ai maran gaw, ai labya gaw, ai lahpai htu nhpa galaw nga ni nga, anung masha ni mung, ai lahtaw gam, ai gwi la pyi bai nga hkra re shaga hkra yu, ahkaw awaw ni manu mana shai mat wa, hkum shan kanawn kau ai akyu gaw n hkungga hkat mat wa lam re ai. Rai timung, Karai Kasang man masha man gaw asan san seng seng tsawra hkat ai ni gaw, mahkawn shabrang prat kaw na tsawra nga shaga ai, n ja, n ja nga shaga ai, hkungran poi galaw ai hpang timung, n ja tsawra, i kashu kasha lu wa ahkying aten hta timung, ningnu ningwa nga na shaga ai, ngwipyaw Hkristan dinghku, dai hku zawn nna galu kaba wa ai. Dai majaw nanhte ramma ni, atsawm akawm rai mu, ya nanhte gara kaw mi yu, nanhte moi lai sai ahkying aten hta, hkum shan rai n gap hkat nga ai ahkying aten hta, grai hkungga hkat grai tsawra ai, n mu ai pyi n nga lu ai, rai timung, nanhte hkum shan ap kau sai kaw na gaw, hkungga hkat na hkum shagu, tsawra ai ngu dai gaw, hkum shan sai kanawn mazum ai aya ta tsawra ai rai, tengman na tsawra myit hte n rai sai, hkum sai sha na tsawra myit she rai sai, san seng ai tsawra myit, Karai Kasang tsawra myit gaw, tinang a matu grai akyu rawng ai, tinang kut dinghku hpe mung shim lum lu shangun ai, kung galu kaba wa shangun ai, Hkristan asak hkrun lam hta laklai shaman chyeju hkam la lu ai mu, dai zawn e san san seng seng nna atsawm dinghku de ai re ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Lani mi na ahkying aten hta, mayaw dinghku de wa ahkying aten hta, tinang hta mara shagun shara n nga hkra, na madu wa nang hpe n tsun kau ra hkra, na madu jan nang hpe n tsun kau ra hkra, na a marang e na madu jan n yawn ra hkra, na a marang e na madu wa n yawn ra hkra, ya jang, tinang nan tinang asak hkrung hkawm sa ra ai. Rai yang gaw, shawng lam Hkristan dinghku hta mung, tinang asak hkrun lam hta mara shagun shara n nga ai asak hkrun lam byin tai na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya ahkying aten hta asak hkrung ai ahkying aten hta e, tinang na asat lawat ni n hkru n kaja ai, rai yang gaw, shawng lam hta gaw, tinang a matu su ju hkam la chye wa ai. Dai majaw ya kaw nna, tinang asak hkrun lam hpe grau hkrak grau kaja hkra, asak hkrung hkawm sa ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Kanu kawa tai sai ni mung, tinang a kashu kasha ni hpe atsawm du sharu sharin mu, jawng sa yang nkau mi grai kam ai gaw, kanu ni nye kasha hpe gaw dai lam hte seng na hpa n tsang nga na re. Shingdu kaw koi ya gaw, manu mana hten za ni nga ai. Kasha ni hpe grai kam shaloi, n tsun ai tsun ra, gwi gwi galaw ra, ndai lam hte seng na gaw, pyet pyet tat ta kanu ni atsawm sharin ai ma gaw, grai myit su ai. Dai majaw kanu kawa atsawm sha sharin ai kashu kasha ni gaw, galaw ga du tim kanu kawa ni hpe hpung chye sat nna chye san ai. Sumsawt sumra de magawn n jahkrum ai, masha hpawng kaw hkrum ai, masha hpawng kaw hkrum tim pyi naw, tinang manaw manang ni hte shaga sa na sa jahkrum ai. Dai rai sai, grai hkrak ai, la ni manu shadan dik ai, nampan mu dai rai sai. Anum ngu ni gaw nampan re ai, di hkrat mat jang, bai me di shakap da n re ai. Ntsa bai di mara dan, galaw kyi mat na hta re ai. Dai majaw gaw, tinang kanu shangai da ai hka hpe tinang lawa hkra wa ra ai. Ya nanhte ni kanu shangai da hpa shaman chyeju n lawm ai, kaw sa baw gaw, nanhte dai hku sa galaw kau jang, kanu shangai da ai hka n chye ai ni tai na re. Dai majaw, kanu kawa shangai da ai hkra hkra tinang asak hkrun lam hta, mara shagun shara n nga hkra yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re. Sumsawt tawn ai hta mi reng rai, magam bungli galaw ai hta mi reng rai, Karai Kasang hpe myit dum nna galaw ra. Tinang a sumsawt lapran hta, nkau mi gaw ga sadi tawn da nga ma ai, mali hka n hkyet ting sa, ngai nang hpe tsawra nga na nga. Ya na myit chana gaw nayi tsin tawn da ma ai, nkau mi nayi tsin gaw, ga si tawn da ai. Ndai nayi sin grin nga dingsa ngai nang hpe tsawra nga na. Ya, Myitkyina sipin taya ni mahkra gawt kabai kau sai gaw, nayi sin n nga sai. Ai, n hka masang nkau mi. Nkau mi gaw ahpun hpe ga si tawn da. Nkau mi gaw shata shagan hpe ga si tawn da. Dai ni n grin timung, Karai Kasang hkrung ai mungga gaw ga si tawn da na, asak hkrung ai rai yang gaw, nang gaw mungga pyengdin hpe lu la wa rai nna, yawng galaw ai magam bungli sa, magam bungli shagu hta shaman ai chyeju hkam la na re ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Dai majaw, sumsawt sumra hta mung tsun n ra ai. Karai Kasang n ra ai re majaw gaw, an lahkawng n galaw ga, nang mung hkum galaw, ngai mung n galaw ai. Atsawm sha tsun ra ai, kumhpum ai ni shawng u, apup ai ni shawng u. Ta gun dun na sa ai, masha hte n htap htup ai na, hkawm ni mahkra hpe shawng u. Ya nkau mi gaw tsi chyaw na galaw kau sai gaw, hpa shaman chyeju lu la sa na, mying gala n byin wa i. Dai majaw gaw, tinang asak hkrun lam hta shut sai rai yang mung, mara hpyi nem na, tinang asak hkrun lam hta grau hkrak grau kaja hku na bai asak hkrung sa na, grai ahkyak ai ngu na chye na shangun mayu ai. Sumtsaw sha naw rai yang, sumrung de hkying, pawte de hkying, na nga. Dai hku nna, pawte hkan e hkum shan sa, kanawn e sa mara hkat ai lam ni gaw, Karai Kasang man masha man hta hkungran ngut sai, dinghku num dinghku la ni a magam bungli re, step by step anhte ni lung wa ra ai. Dai pyi rai n rai shi yang, madu jan madu wa hku nga gaw, dai sha minggala unya shana gaw, na matu hpa ya ta nga sa na, masha ni gaw gade she mi dik minggala unya shana da hkra n hkra, mungkan ting hpe malap kaw na, kumhpum yup tim gade simsa lam lu, gade she pyaw ai hkying aten hta, nanhte hkum shan kanawn kau jang gaw hka, minggala unya shana gaw, a jan ja ai, u de si du, hpa rai nga, ni naw kahtet la nga, ga law hkat wa na rai nga, pyi a bi hkat wa, pyi a dup hkat wa na rai nga, masha ni chyi nu ai ten hta nanhte ga law hkat wa na ra ai. Dai majaw ya kaw na tinang atsawm sha dai shingran hpe mu na, atsawm akawm tinang prat hpe e hting ting ra ai, makawp maga ra ai, ngu na chye na shangun mayu re, nanhte ni hkum naw hpyaw mu yaw, atsawm rai mu. Hkungran poi shana du wa shaloi tinang a madu wa gaw, tinang hte yup yaw mahkawn bai n jet taw nga jang, ala ni mi n dik jang e, ai, aten na na yang, tsun wa na ra, pawt wa na, dai majaw, tinang nan tinang grai sadi ra ai, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. La kasha ni mu, ngai gaw anum 15 hte yup yu sai, anum 25 hte yup yu sai, arawng hkum la, ngai gaw mahkawn jet jet, marai 20 hpe jahten kau yu sai, marai 20 hpe ngai lu la kau yu sai, nang dai hpe hkum arawng la, nang dai hpe arawng la yang, nang hpang hkrat taw na re. Htaw shabrang jet jet rai wa, mayaw dinggu atsawm de re nna, shaman chyeju hkam la, kashu kasha ni atsawm akawm re lu na, pyaw nga ahkying aten hta nang dai hpe arawng la nga yang, nang sha hpang hkrat na re. Kaja ni hpe kasi la u, ngai gaw Karai Kasang a man masha man hta atsawm hkungran nna, mayaw dinghku de na nang, atsawm dinghku de na re, ngu nang atsawm sha dawdan na, de wa shaloi Karai Kasang shaman chyeju hkam la na re. Nang masha man hta, Karai Kasang man hta hkungran kau sai nga jang, sumbum kaw mi sa yup yang sum yup n rai ni, Singkapu gara hpawte kaw mi sa yup yang sa yup, America gara padang tsaw ai hpawte, lana mi sen 100 nga kaw mi sa yup na mi, galaw mayung galaw, dai gaw nan lahkawng a honeymoon rai sai, hpa n ra mara shagun shara n nga sai, na madu jan kabu ai, na madu jan pyaw ai, shaman chyeju hkam la na rai nga, ya nkau mi dinghku de yang, n kam woi hkawm sai gaw, shabrang prat ai lu la kaw nna, woi hkawm masu, dinghku de ngu jang, n kam woi hkawm sai, mare de sa tim pyi bai n kam woi shaga hkawm re, ai hkum hkan nang grai shuk ai, madu jan gaw tsang na hpung hkan sat, hpa na hpung hkan sat hkawm nga ni nga, nkau ni marawn ai ni nga, he, tsaw e, lagawn wa rai nga, yuk shin ni ba nya sa yu yu ga law nga yang, n kam sa yu ngai, n tam hkui daram sumpum nga yang, me n mai yu ai ni nga. Tsaw e, jahpawt shagu kayun kazun yu ai sha jin wa rai nga le, wa shan zawn re woi sha yu ga le nga yang, mari sha u le, nang kadai mari sha shangun na ni nga. Shat seng zawn re woi sha sa ga nga yang mu, hpa baw woi shat seng shat seng, n tam mai shadu sha re le nga. Shabrang prat mahkawn prat ai gaw, grai kam woi sha re, n lu ai ahkying aten hta, tinang mahkawn prat ai n kap ai aten hta, dai hku grai kam woi le, nanhte manu n dan ma jang n kam mat na ra. Dai majaw nanhte ya kaw na atsawm sha lu, sadi sahka na nga jang, tinang shawng lam hta shaman ai chyeju hkam la na re. Dai majaw, dai ni byin nga masa gaw, hpawt ni byin nga ma hpe htawng madun na lam re. Dai majaw, ya ting a byin nga masa hpe laklai, laklai na ya jang lawan na galai shai kau u. Hkristu hta mare rai ngai rai nga teng ya gaw, dingsa hte gaw lai maw na, yawng mayawng gaw ningnan tai wa sai, Hkristu hta ningnan tai wa, ramma rai ga, mungga hpe lu ai, ninghtoi hkum pyengdin rai ga ai. Dai ni na, nga sat nga sa gaw, hpawt ni na, Hkristan dinghku hta hkrinhtawng madun ai lam ni, di a matu shaman chyeju byin shangun ai lam ni re ngu na, chye na shangun mayu ai re. Dai majaw, ya kaw na tinang asak hkrun lam hpe grau hkrak grau kaja hkra, asak hkrung hkawm sa wa ga. Tinang nan tinang manu dan hkra nga ga, tinang hkum hpe tinang manu n shadan la yang, kadai ma manu shadan la na n re ai. Tinang hkum hpe tinang n-gun n lu jaw yang, masha ni ma nang hpe n-gun lu jaw na n re ai. Dai majaw, tinang hkum hpe tinang manu n shadan yang, na sumtsaw wa manu shadan na n re ai, kadai mung manu shadan na n re ai. Dai majaw, tinang hkum hpe tinang manu shadan la yang she, masha wa manu shadan na hkungga ya na re, ngu nna, chye na shangun mayu ai re. Ha masha ha n saw dat hta ra, dai baw n mai. Atsawm sha Karai Kasang hkrung ai mungga hte manoi manat na, Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ai rai yang, dai mungga hta anhte shaman ai chyeju hkam la na re. Mungga na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang bai shaman ya u ga, ngam nga daw hpe e, du na lang bai matu sa wa na nngai. Grai chyeju kaba sai. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 114 re ai. Dai hpe sakarung pawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.